donnons-nous la main. Promeneur solitaire, ayant en toi suffisamment d'amour et autant d'espoir pour l'humanité, donnons-nous la main. Cherchant le chemin qui conduit vers la paix, même au loin, même aux frontières de certains esprits qui ne mesurent ni le sens ni le sang de leurs idéologies, pour qui la paix est un mystère et l'amour un ennemi. Face aux mots de fiel et aux appels à la haine qui voltigent dans leurs bouches, blessant le silence et insultant la bonté, seule notre résistance peut effacer leur nombre et leurs actes répétés. Soyons intraitables, ce sera la fraternité, notre lien le plus précieux, notre unité. Matin, source du monde, givre dans la blessure du ciel, hiver encore tenace, des minutes singulières, mots cousus dans les manteaux du soleil. Les poètes lancent dans le vent leur cerf-volant, couleur vive sur fond blanc, dans des cieux sombres aux éclairs brûlants. Ils croient à la paix, ils appellent à l'amour, ils rêvent, rêvent, comme toujours. Les poètes envoient leur chant, mélodie perdue dans un monde sanglant, aux cieux agités par les âmes des innocents. Ils chantent la paix avec les oiseaux et le vent. Ils espèrent éteindre les volcans, espèrent rendre le sourire aux enfants, espèrent ranimer l'amour momifié. Ils espèrent et rêvent comme toujours. Les poètes lancent leurs rêves roses au ciel triste, au soleil voilé, à la lune close. Illusion de rêveur dans un monde morose. Ils rêvent d'un monde amoureux et gai. Ils rêvent d'humanisme, de tolérance et de paix. Ils rêvent, rêvent, ils sont sincères. Ils n'ont que l'amour et des poèmes. J'ai le même rêve, la même volonté, le même espoir, la même naïveté. D'humains rêvant d'amour et de paix. Cassons le silence épais avec des cœurs qui saignent de mille plaies. Dessiner la paix en blanc, nos plumes sont imbibées de sang. Offrir à la paix les ailes de la liberté, les guerres les ont amputées. Couvrir la paix de fleurs et de jasmin, on brûle le printemps. Libérer la paix dans tous les cieux, mais nous n'avons pas la main de Dieu. J'ai le même rêve, la même volonté, le même espoir, la même naïveté d'humains rêvant d'amour et de paix, cassant le silence épais avec des cœurs qui saignent de mille plaies. Dans la tente, je me bats, agite en tous sens mes bras. Je veux arriver à la fin, voir la lumière des sourires, le feu des artifices. Dans le noir du combat, je me tais, pour apprendre à hurler tout bas, pour le Liban, pour la Syrie ou pour l'Irak. Chez nous aussi, il y a du bruit, mes murs sont mon secret. J'use mes ongles contre leurs pierres, parle la nuit, mais on ne m'écoute pas. Elle, la grâce, illumine son lexique, mais sans y croire, elle avance, met ses pas dans mes pas, nos ombres se rejoignent, courbes dans les courbes, comme des ombres chinoises, nos murs s'animent pour l'Irak. Ma voix est aérienne quand je suis funambule sur une lame de rasoir. Mais j'avance, recueille l'eau des pluies et lave les blessures de ceux qui font la guerre et qui pissent le sang. Elle marche sur mes pas, crie sa révolte, chants et banderoles. Je lui donne le bras. Nous sommes à l'unisson. Marchons, marchons, le macadam brille. Oublie des petites rues comme des petites idées. J'use mes semelles et les frotte au pavé. Si dire n'est pas avoué, crier est refusé, je marche devant elle. L'aurore nous a surpris, ciel rose sur la Bastille, nous chantons pour la paix, le sang ne coulera plus.
aux chefs d'état-major des armées et marchands d'armes de tous les pays, unis par un seul mot d'ordre, guerre à la paix. Nous n'oserons pas notre étoile à vos noces de sang. Nous ne marcherons pas entre chiens et loups pour vos pays sans matin. Nous ne serons pas de ces temps féroces où le calme aborde à vos terres dévastées de droit. Temps qui norme la marche des bourreaux, temps invariant des plans d'horreur accordés à l'oubli, temps d'une histoire au devenir cousu de nuit. Votre guerre, taillée dans la pierre des mots, fait par l'un seul son chiffre d'hôte. Elle tisse l'ordre de mourir pour cette obscurité du sens obstruant le réel. Comme l'arbre couché en deuil la forêt vivante, comme l'abîme retenu submerge la falaise, comme la pierre à ses pieds ensevelit la ruine, comme le sang répandu distribue ses factures de vie, votre guerre est ce ciel de cendres dispersant la moisson. Elle abrite sans relâche des jours écroués que ne visite plus l'imaginaire de liberté. En l'histoire du juste, pénétrant l'infranchi des ombres, en le marcheur perdu empruntant l'immobile, en la voix sans visage dans sa robe d'écume, en la mer déchirée rassemblant ses peuples de fond, en le partage du large et de l'absolu, en la figure d'amour passager des vents ultimes, la paix instruit de son souffle, la lettre du sublime dressée sur le temps. Je voulais ramasser tes deux yeux. J'étoile, tu étoiles, il étoile, nous étoilons, à une fenêtre de la musique, toujours. Secouer les mots comme des petits grelots, en faire tomber les mensonges, les meurtrissures, enfin les cristaux, tout un archipel pur. Regarde, à la fenêtre, c'est moi tout entière. Entr'ouvre, ne crains pas les courants d'air. Regarde tout au bord, quelque part dans la nuit, quelque part dans le feu. Je voulais ramasser tes deux yeux, faire l'amour à ton nom, le tenir entre les dents, le nouer à mon cou, fleur rouge, le porter dans le vent pour traverser les peaux. L'amour est plus vieux que nous tous. Pour parler avec les mains, il n'est pas indispensable d'être habile. Non, ce n'est pas nécessaire. Il n'est pas nécessaire d'être habile des deux mains pour parler avec les mains. Non, pas plus que d'avoir la main leste. Nous serions enclins, j'en conviens, si l'on s'en tient au jeu de main de certains tribuns, de considérer qu'on ne peut éviter, pour parler avec les mains et maintenir ainsi fermement ce que l'on a à dire, qu'on serait tenu de ne pas y aller de main morte. Mais enfin, tous ces tribuns n'ont-ils jamais eu la main heureuse? Non, c'est certain, aucun de ces gredins. Tous ces bons à rien nous tiennent pour des béotiens, voire des crétins. Car nul besoin de baratin pour avoir la main heureuse. Non, il suffit de savoir se prendre en main, c'est tout. Se prendre en main est plus malin, et surtout moins vain, que de s'en remettre à tous ces vauriens qui prédisent des lendemains plus sereins. Oui, il vaut mieux se prendre en main et savoir, sans attendre demain, tendre la main. Oui, c'est ça, tendre la main et garder les mains libres. Si vis pacem, parabellum, si tu veux la paix, prépare la guerre. Non, par la guerre, crée un par-guerre, à l'instar du paratonnerre. Fille des foudres de guerre et autres fous de guerre, installe un par-guerre, à l'instar du pare-feu. Fille des pirates et malveillants. Au vrai, toute création de l'esprit est d'abord poétique au sens propre du mot, dixit Saint John Perse, paré des palmes, ô palmes, de son prix Nobel de littérature, en réminiscence de l'étymologie de poésie, du grec poiein,
faire, créer. Et c'est assez pour le poète d'être la mauvaise conscience de son temps, dixit l'illustre caribéen. Inventeur de la dynamite, aux fins aussi pacifiques que belliqueuses, Alfred Nobel lut un beau jour sa propre nécrologie. Le marchand de mort est mort. Naquirent les prix éponymiques de cette fausse mort annoncée, dont le prix Nobel de la paix, afin de dynamiter pour la postérité ad vitam aeternam cette mortifère image accolée à son nom, d'en créer une belle et rebelle, voire sporadiquement rebelle, per saecula saeculorum. La paix a un prix, la guerre aussi. Cher à nos cœurs, le prix de la paix. Beaucoup trop cher, le prix de la guerre. Civis pacem, parabellum, si tu veux la paix, prépare la guerre, oh, que nenni. Parer pour parer les coups, crée un par-guerre et non un parabellum. Puisse l'étymologie s'avérer prémonitoire en l'occurrence, propitiatoire, en souvenance du nom de la gaze. La gaze, fin tissu qui sert à panser les plaies, issu du nom de Gaza, où naguère on la tissait. Puisses-tu tisser et métisser la moderne gaze apte à panser les sempiternels mots de guerre. Notre foyer est là où nous sommes. Notre foyer est là où nous sommes, là où nous serons. Nous avons quitté notre pays natal, en vérité, depuis longtemps déjà. Nous avons quitté le ghetto des Belémont et des élus. On nous jetterait les pavés du granit si l'on osait être hardi. On plierait sa tête hautaine si l'on osait être humain. Nous avons quitté la misère humaine qui s'est dit en être la richesse. Nous avons quitté aussi le siècle où nous vivions. Notre foyer est là où nous sommes, là où nous serons. Écris, me dit l'oiseau, le temps ne force pas les portes, ni l'horizon dans sa fonction d'usure, quand de soleil s'emplissent les plateaux de cuivre où s'amoncellent les florins de l'action. Écris, me dit l'oiseau, et tu ne craindras plus. La paix sera le réconfort à la tristesse. Voici déjà les brumes de l'automne. Sans fin, je pourrais décrire l'iris blanc de Florence, la rose, l'altea, la forme du silence, lorsque s'accordent l'apaisement du cœur et la douceur du soir, le mouvement de l'ombre sur les toits familiers, les statues dans le désert nocturne des jardins, et plus que tout, la paix si durement conquise, la paix du cœur. J'ai voulu faire entrer dans mon poème l'univers et le reflet au fond de moi de sa splendeur, sans assembler pour le seul jeu les mots venus de l'ombre. Ce chant, j'en ai perçu la mélodie sans le comprendre. Je le façonne en éprouvant les sons et les accents. J'ai mendié la paix, je l'ai reçue. Que sa lumière éclaire encore les jours qui me sont octroyés. Paix, pax, pace, paz. Ainsi parlent les poètes. Homo somnians. Magnifique, la rouille dans le canon d'un fusil qui n'a jamais servi faute de combattant. Élégante, la robe de deuil en soie grège d'une veuve de général, mort de guerre lasse. Inégalable, la saveur du biscuit de soldat rompu en paix par deux frères ennemis. Héroïque,
L'évêque mutin qui défilera, crosse en l'air, face au Vatican, en criant « Paix sur la terre aux hommes de… » etc. Sous la peau de l'homme au bel lit, en grattant avec constance, on trouvera bien un jour le véritable homo humanis. Alors jaillira le cri de joie « Ecce homo » dans toutes les langues connues, et les inconnus ne seront plus soldats. Assez. Tu plantes le dire sur la surdité du mur, égrène les prières d'un ciel en effroi, arme ta paix par la force des guerriers, sais-tu au moins dire qui tu aimes vraiment. Tu crèves les tombes des hommes absents, attises la foudre sur un sol démembré, compte les morts comme les points d'un jeu, sais-tu au moins que la vie se joue aussi de toi. Tu saignes la douleur sur des veines sans vie, repeins l'histoire de fragments de souffrance, déchire les âmes emmurées hors de l'exil. Sais-tu au moins que vivre ne se négocie pas. Tu crèves le ciel et le ventre des femmes, rases les regards emmurés de lutter, assèches les os d'enfants privés de terre. Sais-tu au moins qu'inexorable est le flux de leur lutte. Du sang des morts est pendu au pied du mur, tu saignes le plus macabre des requiems, et leurs cris habiteront ta plus sombre défaite. Sais-tu au moins que tes armes tuent aussi ta liberté. Assez, assez, assez. Dans l'enfilade des couloirs, je l'aperçois. Sous son tendre vert, ébloui, j'ai senti ployer le mot « paix » en majuscule fastueuse. J'ai cru devant la dame d'or et lumière comme un enfant qui n'en croit pas ses yeux. Mais il croisait les oiseaux noirs au vol majestueux, et à ma fenêtre jetait détritus sans ciment poussière. De leurs pattes, ils frottaient leur col d'où tombaient lourds lettres écrits vivants, friables infiniment. Les cris vivants, cris d'amour même, des citronniers en torches bleues, des mémoires aux confins livrées de pauvres humains que sommes. Et il a plu longtemps, flambé, cogné, les murs se sont craquelés, les terres fissurées, cratères, tourbes, nul chant que celui des effondrements, des piétinements. Blanche la paix, blanche colombe, et Saint-Forel perce la vitre, elle est cruelle. Vol de flocons et ouragans, elle tourbillonne, lèvres serrées, geyser, et crie. Ne chante pas comment chanter. Des cris d'Orfraie, les ambulances, d'Orfraie, d'adieu, et à jamais, ah Seigneur, songez-vous, ne peut songer. Deux ambulances et les rumeurs et le silence. Au rideau grimpe la souris, toute petite souris mutique. Trois ambulances, hors frais et froid. Des bruits de pas, un goutte à goutte. Revoir l'oiseau au corps brûlant et œil rieur. Le froid, l'odeur. Nous dirons plus au bois brûlé. Dans le jardin des oliviers, la porte close. Dans le jardin, pas d'olivier, grimace noire. Geste perdu, ébauche maigre. Mon petit oiseau zo a pris sa volée, ne l'a pas prise. Oiseau broui, aile fauchée. Dans la nuit de la poésie glissent les couples et les gardiens. Qui seras-tu, où seras-tu demain, enfant, à vaste pull rouge, large, flottant. Mais dans le ciel, un bleu de Prusse. Un jour, un soir, un midi, une nuit, une aube, de la cendre. Une aube s'est évadée. Aube. Paix, vos noms s'entrelacent. Dans l'impasse, un tronc charbonné, accoté au mur de refend, feuilles de suie et racines arrachées. Furtivement traîné, hissé, lavé, furtivement, tu l'as sauvé. Il arbore languette fragile, sous un azur de frais repeint. Il vibre, c'est un olivier. À ma fenêtre, une colombe, une oie sauvage, s'est posée. La paix, mais quelle paix, la paix que j'embrasse, l'appel que je dis, l'appel que je rêve, la paix universelle, la paix qui est dans mes mains, la paix qui glisse sur mon corps, qui s'en va, qui s'envole, la paix de tous les hommes, de tous les peuples, celle qui nous échappe à chaque minute, celle qui nous dit « Viens, viens,
Je m'éloigne, et qu'elle vient, que je m'éloigne, que je viens. La paix qui nous manque, la paix universelle.